Brian Williams. Prodi'r bel rydd. Gan i Tharau yn uniongyrchol ymlaen. Teg at Sean Bradley sy'n mynd i lawr yn y cwrt Cosby. Yn sgyn Mr Jenkins, y dyfarnwr ddim diddordeb. Rob Hughes, i gymryd i gycrydd. Yn gwneud teg at y post yn agosa! A fe gath Mike Hayes i ben ati. Ond fe wirodd hi ar un o'r amddiffynwyr allan am gic gornel. Donhew dros y wal! Nach i gol! 4 munud i fynd cyn yr hanner. A mae captain Caernarfon wedi sgorio am yr ail gêm yn olynol. Yn gwthio ymlaen. Yn canfod no Edwards. Edwards! A gwta funud i mewn i'r ail hanner. Mae'r ymwelwyr wedi dwblu mantais. Sean Bradley. Kick gornel o at Bobby Beaumont. A mae'n 2-0 i'r ymwelwyr. Ac yma'r y graig. Mae'r tîm cartra yn gwynebu mynydd wan. Tafliad Rob Hughes. Canfod Mike Hayes. Na ddau Gris Oren yn y canol. Mae Hayes yn dal i fynd. I mewn i cwrt Cosby, mae'n mynd i lawer. Ond sgyn y dyfarnwr ddim diddordeb. Oedd y tir gan Ben Wyn. Ben yn cael ei tharo nôl allan ato fo. Croesi mewn at y post yn agosa. Mooney yn cael ei droed ati! Ac ar yr ail gynnig. Mae Phil Mooney wedi rhoi llygedyn obaith i'r tîm cartra. A Phil Mooney oedd y cyntaf i ymateb. A toi'r bel i mewn. Hir eto gan Osinski. Bradley yn taro bel ymlaen. A mae'n syrthio i Hayes. Ddiad cyntaf gorau gan fo. Ac yn y pen draw, o hwnna'n arbediad da gan Michael Jones.